hopung bo ai hekya ai hai bo bonang bo selarok bai bo tuni phejaka nekha leptin bising habjak ang bono nugo angke nukhaka bonang kisimisa mabukha adino angke bonang singone sabai thang hunsaman bo selarok bai thangoni sawo selarok bai bo hopung bor selabai thang khaba borop tongkha borop sak ani bwsa te ani bihik no mana mus ba je nugo tongnara bo je ja phanang thum bo tawo an bwsa ko subai bo bor tongkha bor saka saimia ekdre saimia ko tab sujara Tabuni jora tamang ma kalakya belani wana ma singsa salbrum burum no khoroksa ni nukungo bihik bwsai kaklayi kubuni hamsuma boro khari thanai mani mangsa khanai nugui tongsiu yang pula kajak purke rang bwsake burung khibui tong thoksa thokeno kajak pailai phiaba kakna jora eba haksal angna jora purke nang pula sekeno kagiru sudu amsak simya bwsa tongke a bwsa Kwlwino sudu sak nangya care khlaya kare khibinyo khalai mani nukjak tongsiu Jengno tini lepunga amse tone khorsa taku boshak derma kol khlai shaka laithane salo bini bihik jomuna derma logi 3 bosri Bwsa Kwlwino tlangai biamo khari kemai thanga Naitugui se manlia hne saka abuki jeng e takuno singka norni nukungo mungsa problem da tong jodi tong khangke khulugino sadi hne jeng ateke singwa olo e taku boshak derma jeno saka ang jomuna deborma bai hamsake kajamani 6 years haigaba 6 bosor angkha tabuk chini bwsa khorok ni nyotri ekdom kaham kene tongi tomani phiaba laithangsak bisini October 7 go ang nogo thui tongsani hor kothuk jora ani bihik jomuna henkai kobuni chela katal base hopung berai achuk jora se nogo sokpayu abon yakolo ang saimani ani bihino yakti se kisai misa ma bukha tangki henkai hor kothuk jora se chela katalobai hopung berai tomani darti angkesa yakma bukha amahake saka e taku boshak dewarma so chini dara baitolte manasang phakinge jeng tabu e takuni khuktina kisa khanai naina October 7 tarik horo bihik jomuna derma bini bwsani yakari bahage kobuni chala katala hopung berai tomani olo manjaka bwsani khuktina kisa khanai naina October ni 6 tarik ang ani beri kunu walaima bukre suglaima bukre angka dena jeng ang bazar hate nginai datina mai musong ang tamdan thuna musong den dipane mai chajaga mai khuika gaka ani jeng egena mai musong ang hato egena mai chanya lakha sanga deno satar kono mai chala khena ga angke thuna musong datina thuka deno ga nama unogo kre deno berna thangga an bai songora angke ang satar kono ang thuka te ani chare mangne ba thukang me baksana ga ang noita rogo Bwsa khaimne khaito noita rogo Bwsa winai an bolnyang nuklia Bwsa khaino ga bo bin yago to phone kre an phone to chasri Kwlangkha ne khaito bo an phone talang leya an phone bo chasri Kwlangkha ka ke horo bo no ang nuklia Naitugui biang thang biang utong ne ang Naitugui kha basi song rogo da bere chongoi ne ang Naitugui kha yang nugya kon jaw phono nangka hopung Naitugui nangka barta rogo da haino hada haino haya hopung bo ai hekya nangka ai hai bo bonang bo selarok bai bo tuni phejaka nekha leptin bising habjak ang bono nugo nangka nukhaka bonang kisimisa mabukha adino atan dino nangka bonang singone sabai thang hunsaman bo selarok bai thangoni sawo selarok bai bo hopung bor selabai thang khaba borop tongkha borop sakha hopung borop thuka borop tangkha Norok joto hankai bwsani khuktina kahange khanai mankana oke phakitesa chini main history abuni next day October 8 tariko hankai chala bini bwkra or bwkra jano ring hore bihigni tom hamya angma kobikok sawi bihingno bini kami nogo rihorka tamani hinba nogo thangai bini ama babu song borni sajak jomuna dewarmano kaham kokse phrange bojok hortung Bwsai bwkha bisingo ate wansuma bai Bihik jomuna dewarmano bini kami utur Maharani pur parawo rihorka and bihik jepro bini kami nogo thango ajara borni 3 bosor Bwsa Kwlwi khoraksano logi tlangka tange hinkai a Bwsa 3 bosoni ajaraita bongke dot kagyako abgi bomani logi bo thangi pakya amo laithangsu bisini October 8 ni kok
abo hake a sal jorani simi Bwsai henka yang nogo Bwsa okra bai tongka te Bihik henka Bwsa kusubai bini kami thang tonggemani 2 months hake 2 mas ka herok jora lai tongka and lai thangja 26 January salmari nokni Bwsai bini Bihik te 3 bosni Bwsa Kwlwino teisa naharno bagi Bihikni kami otor maharani pur nogo thangi naimale Bihik nogo se kerikya maneke Bwsai manili ata bin Bihik no abhaitya apro Bwrwini buma boha saka tring ni salo chini Bwsajak jomana derma nokni ongkhori thangmani biang thanga nogo se phalia Bwrwini buma bufa atake sawoi rihorka borni chamri boisak dewarmano te e taku boisak derma a 26 January no Bihik jomana bai phone call khai ko kisa salai pro Bihik jomana saka borni Bwsa Kwlwino logi toboi angkhana nogo phaine hini saka but lai thangja 26 January o ko grimani Bihik Fiaba tinisik jora lai tongka Bihik jomana derma tabubo Bwsani nogo kifle thangyaku a bagi tabu nokni Bwsai beleno bokha koso duku nangjak tongka ani Bihik te Bwsa bor tongka nongtangi ano atike yakari Kwlang tini Bwsano toboi nogo phirgoi phasiri Bwsa ekdom duku nangjamani Bihik no kifle phaitine ko khasarka te joto tiprasa lukuno bini khani ko khasarka Bihik jomana dermana jasa jaga phono nugui tongki display phone number rijak tomani aro call khai sahar lai jadi hinai joto tiprasana ko kya e taku boisak dewarma so ka 19 orbo amang ple kisisa ani Bwsa te ani Bihik no mana mus dari janu ko tonero bona kisa ani number kisa ko do kha ke sana ang screen ang no number na number janu ko tonero boje ja phone thum botabo an Bwsa ko subai bo por tongkha borsa ka saimia egre saimia ko tab sujara janu ko tonero khaganang maganang nor kisa bono romutan kisa nai so tini dara baitolte manasong nor henke joto austrino kahamke bujiman kana hne cheng kha khlayo abage nor kebo e bri jomna darmano sinoi nugui tongke Bwsani number call khe sahor lanya ta pokdi te e bri jomna darma Bwsai tama olafano agi Facebook go edisine khorsa chalabai kokse hamjala Bihik Bwsai hne post khalai tomni norok display bahano nugui mankana tabu edisine osalake sabo kebo sini tongke comment ke sana ta pokdi pathiko jeng abone sanai o sungjara baksa borok bakpar bihya lopsa hankai boni kasar boni no khunga habai boni no khung sabane simi rungu tabu e bri jomna dewarmano jet hamsaki telangnai jala hankai ekdom bakparte bri maya anggeja Bwsa khorkni buma haike boni bihino atike telama kalakina wana masingsa so phatingke jeng tabuk Austri hore taku boisak derma eba Bwsai baino tebo kahamke koksen nalena norok e taku no khairogi tongki o video no share kardi bodatene bini Bihik te bini Bwsa 3 bosni a Kwlwino kifli manangthong abone chini naimung pula khamtisi hani October ageta মানে অক্টোবর অসান অক্টোবর আগে অক্টোবর 7 তারিখটা 7 তারিখ অক্টোবর আগে কিছু মিশা আদিনা থুইসাই তংলাই মানি একতা নগ আমাবো নগ করে নাকায় নগ আমু থাংसिनि ब अनसला बे कक रक्साव फुनबाय नाकाय फुनबाय कक साव तैक नाका आं थुसिनि आवदेनो अनसला बे थाङै हपुं माने बेराय तङै आइसि हायंखा बा बन सबजलि आंना बा किसिम मिसा बुखा मा बुखाता किसिम मिसा मा का मा बुखा नाकाय नং बंग गार्जियन कल खाया के कल खायमानि परे नगय करि हकता फोरोंगारि आखुगारि हनिता नाके आ फोरोंगारि हनि आंबो दय ना हाजा ग्यां तंखा गबा इको अक्टोबर 7 तारिख 8 तारिख थांमानि गबा गके दय ना हाजा ग्यां तंखा बाके ताबो 9 थामके करि खेता नगो दुइता नोंगाबो लाइट थांजाक 2024 बिसिनि अक्टोबरनि 8 तारिख नोंनि ब्रेन रहमानि ताबुक से नोंना हान थांगो तम नंगार तु हनि तंखा ताइको गता खनवा करि साबै थांखा साबै तंखा नों ताबुक निन ब्रेन ना थांफोरके निन बकरा जक पिन ताखो बखोक्ले ताम साबा बरखाय बंनि याग्रा तंसि दा बरद खुइजन खाना बरद जुगा जुखाय नसला बैरि हका
Kiam tita bor cái sata saimia nai jauh tu on tiring dina angkor mani nogo nó pusuni bad deng kai akustari da akustari khaita kai tiring dina angkor mani saimali ahni sau bor kai gobang param bor kai sau ulta bong param bor kai sata baksa nungna rok besap buri onyo chala bai thangka bong nogo sa hai thui thangka dino to thane roi bor kai chung thangai nai khata kiri khata nogo tita amo to buje kan nim brin par ke biang ba edisini chala bai thangoni sata baksa kai ga labo je photo facebook o tongmani Facebook tongmani aro bihik te Bwsai ni rijakta brinta tabani bri be a onyo a salani photo pajakta sanamjakta emja khaja kani te buja gya sanamjakta photo ikyo achala bai ta mong kai ta ma chala ni kai kono side man saimi ata gani nin brin para khai an bunin paka utor mohorani pur oxygen ta parata tabo yang daksara kolamputi thangai daksara lai chomuni kah tongo ya jagata bu mu ta ni brin khai bu mungke jomonata deborma de burma nin para khai an para khate kele phanga gana kumar blo gatabu ni mu khata mu khaba an mungke busak de burma ta mungke ga para rangman ke osog rangta tita to buje khabo to kai nang nga ke tam sanai je october ater ko ni bre no nang ri hoka buma bo hasam phurunga tong ka ham gai sai ro tong ne hedeba ya nang october november december 2 মাস hai no hota 3 মাস no hota thank you botiring dina khorong ke ba nge je nin bihik amo ja thang to impur kai nang phun rok khai no ko da salai che na salai je ya phun rok khai bai kok to saka do go bo phun bo khai he actually bo ani phun number mu ko so man tongo phun to kuri bini ne kha to an phun number to bo mu ko samam le ka anu phun na ko ta ka se bin mona jong se khatita bin bu mung kha ro to bin mona jong te ma se bin monai chala tongo go bin monai to bin man phun do bo kol khai mam le kol bo khai he ya kiam tita ro kol khake na bo biji khai 1 number yem chirota tabung ke kol da thang go phun na tong pinya go abo kai phunda tong kure phunda paina kha saimiata facebook ro ke hemi suppose khajang nukta au photo nukta ge boino goni sata photo to angna kha to ngang ke je pro ni no bure tiring pro nok nong kore thangma se jeni bihik ta nok nong kor thangma te phailen sau kai nin bukra bukra jak song pono le nono sara sahor ka jeni no bure nok nong kor ha bakara je sang sa hoya borok bor kha tangi non sahole na ma ha ke